Mba'éicha reikomi. Ñahendu Jesús ñe'ẽ omombe'úva ñandéve ko árape San Marco. Upérõ Pedro he'i Jesúspe oréniko rohejapa opa mba'e ndéve romoirũ hag̃ua. Jesús he'i chupekuéra añete ha'e peẽme oĩramo ohejáva oimeraẽ mba'e cherehe ha Ñandejára marandu porã rehehápe péva ohupytýta heta mba'e. Pe ohejáva hóga térã tyvýra, térã teindýra, túva, sy, hembireko, ita'ýra térã ijyvy. Umi ohejáva rendaguépe oñembojo'áta chupe 100 óga, tyvýra, teindýra, sy, ta'ýra ha yvy. Oikove aja oi oñeme'ẽta chupe opa umi mba'e. Umíva pa'ũ rupi jepe ohasa'asýta avei. Omano rire katu ohupytýta jeikove opa'ỹva. Ha heta umi ko'ág̃a itenondéva itapykuéta. Ha heta umi ko'ág̃a itapykuéva itenondéta. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ ñamboguejými ñande rekovépe. Mba'épiko ikuénta ñandéve jahaiterei tupãópe, jaiko ñembo'épe, misahápe, ñañembyaty comunidápe, ñahendu Ñandejára ñe'ẽ umíva. Ndofaltáiko péicha he'íva. Ha sapy'ánte katu oimémavoi ñaneirũnguéra oguapýva hesekuéra ñe'ẽrei ha hi'ári ikane'õva nosẽiramo tembiapo, ojoavýramo lomitã ha mba'e, ouva ojepicha ha osẽ he'i mba'éiko chénte gua'u aiko hatãitereíta. Añeha'ã ha amoipahápe ndojehechakuaái chéve mba'eve. Tajeheja mba'éna. Jahechámita Pedro ou avei Jesús rendápe ha he'i chupe oréniko roheja oreróga, orerembireko, orerembiapo, roju hag̃ua nde rapykuéri. Mba'épiko roligáta. Jesús he'i chupe ani ombyasy hapykuéri ohejáva. Toma'ẽ hetaha iñirũ pyahu oñembyatýva omog̃uahẽva chupekuéra hógape ha omongarúva igénteramoguáicha. Ha Ñandejára nombofaltaiha chupekuéra mba'eve ohasa'asýramo jepe sapy'a. Nog̃uahẽipa ndéve avei chiru ha ndéve che reindy sapy'ánte repensá ma'erãpa reñeha'ãiterei eñembotapykue nerembiapo porã ndahekoviamo'ãiramo ndéve. Upe jave avei ikatu nepytyvõko Jesús he'íva. Mba'evete ñamboykéva Ñandejára rérape ha jajeroviágui hese jajapóva ndopytamo'ãi hekovia'ỹre. Ko yvy árima voi hekoviáta. Ha upéi oñembojoavéne avei ñandéve yvágape ñag̃uahẽvo. Mba'etekópa péa mba'épa erei chupe. Ñandejára tanderovasa, Jesucristo tanemokyre'ỹ, Espíritu Santo tanembopy'a guapy. Tape hasa porãitémante ko'ẽramo jajotopáta.